Николаевич, бу улахан күрэхтэһиигэ барыаххыт иннинэ хайдах быһыылаахтык бэлэмнэммиккитин манна кэпсээрин. Күрэхтэһии күрэхтэһии барыахпыт иннинэ биһи бэйэбит бу туста барааччылар спонсор көрдүү көрдүүбүт Дьокуускайга киирэн сбордаммыппыт. Манна көстөрүн курдук Юрий Андреев, Александр Киселев эрдэ кэлэннэр Дьокуускай куоракка сбордаммыппыт. Ол курдук мин сахалаас профилакторий гаһытын эрэ мин дьарыктаммытым. Бу барыахпыт иннигэр бүтэһик тренировка зал борьбы Дьокуускай куоракка бүтэһик тренировкабытын дьарыктана сылдьабыт. Итиннэ көстөн аастылар оттон Владимир Данилов Владимир Данилов, Юрий Андреев, Александр Киселев, Николай Босиков көстөллөр. Дьэ бу прогмены бу уже Шереметьево кэлэн олоробут. Көтөөрү олоробут Шереметьево куораттан Милана куоракка түһэн бараммыт Миланаттан Римҥа түһүөхтээхпит. Павел Павлович минигин старшайбыт, кини судьялыы баран иһэр, уонна тренербит. Да, бу уже бу прогмен уже Италия түһэн баран порка киэһэҥҥи Рим куорат киэһэҥҥи Николай Рожин сапсан киирдэ. Онтон салгыы бу бүтэһик пуш-пуш диэн быһаартыбыт. Бүтэһик тренировкабытын бу Олимпийскай Рим куорат Олимпийскай базатыгар тренировкалана сылдьабыт. Манна уже омуктар кэлэн эрэллэр. Биһи бүтэһик тренировкабытын ааммыт, дьарыктанаммыт бу кэнниттэн ыйааһыҥҥа барыахтаахпыт. Ыйааһыммытын бэригэркэлэммит. Роман Сапандин итиннэ көһүннэ Николай Кириллович Алексеевтыын Павел Павлович Пинигин көстөн ааста бу Баһылай Петрович Уваров полная копировкалаах тустар балаһыанньалаах оҥостооллор. Бу кырдьаҕас ассакалларбыт Николай Алексеев ити сытар уонна кинини кытары. Да, Валентин Иорданов аан дойду биэс төгүллээх чемпиона, алтыс төгүллээх чемпиона буолла дии көстөн ааста. Тэ уже куорат иһигэр айаннааһын барда, автобус иһигэр сахалыы музыка итиннэ иһиллэр буолуохтаах холбоон. Рим куорат былыргы куорат буолан уулуссалара кыараҕас баҕайы, массыына полный, скоростара түргэн баҕайы. Тааманан кэлэммит Среднеземное мораны билин көрөн ааһыахпыт. Онтон дьэ бу Среднеземное море көстөр. Дьэтинтэн Олимпийская базаҕа тустар күрэхтэһэр сирбитигэр тиийиэхтээхпит. Ол парусный спорт күрэхтэһиитэ буола турар. Дьэ тустар туохпут ол көһүнэ куполообразнай заалбыт. Эһиги тиийбиккитигэр күн дьыл Италия хайдах этэй? Биһи бастаан кэлэрбитигэр сылаас баайта. Биһи кэлээппитин кытта тымныы баҕайы түспүтэ, онон сорохтор уже күлбүттэр, быһа хаһыытынан кэлбит дьоннор тымныыны аҕалдылар диэн. Так, бу уже те медицинскэй контролю баран эрэбит. Мандат барыахтаахпыт, медицинскэй контроль. Онтон ыйааһын барыахтаах. Ыйааһын 4-5 ыйааһын сразу кэккэлэһэ турар электроннай. Бу мандатная комиссия, итальянка кыргыттара мандатная комиссия оҥороллор. Филовскай паспордааххын. Дьэ бу уже жребий түһэр спиэһэгэ спиэһэктэр түһэллэр. Сорох ыйааһыннарга киһилэр аҕыйахтар иккилии, үстүү, биирдии да киһи баар. Бу биһи ыйааһыммыт хас киһибитий? Таҕыс киһи баар быһыылаах. Николай Босиков Гаага Босиков ыйааһыҥҥа бэрэбиэркэлэнээри турар. Павел Павлович Пинигинниин биһиги ыйааһыҥҥа баран эрэбит. Ыйааһын оҥостон манна мин 65 киилэҕэ тустубутум, онно кыратык ыйааһыммын көрүммүтүм. Так, ыйааһыннар уже буоланнар билигин уже күрэхтэһиигэ оҥостордуу бүтэһик саамай ыйааһыҥҥын хонтуруоллаан аһыыр сииргин оҥостор түгэннэрин кэлэ тураллар. Улахан күрэхтэһиигэ ыйааһыны барар биир улахан процесс буолар. Урут былыр Биһи тустарбыт саҕана түөрт күн тустар буоллахына түөрт күн ыйанар этим, билигин была биир күн ыйаннын да үчүгэй. Так, дьэ бу биһи түспүт Аэрофлот диэн гостиницабыт. Мантан таххыма билигин Николай Михайлович Винокуров биһиги тустуу федерацията уонна Павел Павлович Пинигин биһи старшайбыт биһиэхэ сопутствие тыл этиэхтээхтэр, истиэхпит. Хастаабынан да көрдөххө музыкалары күүстээх. Онон дьэттэн бары бачча ыраата дьэ баран ким туох баарынан дьон настроеканан баран киирсэр. Уонна онто дьантах даалга сылдьыбытыгар иһин тэрээһиннээх буолуохха наада. Биир сиргэ һынньахтанан таҥаһа абы үчүгэйдик көрүнэн хотя эрэ кииригэ тахсыыга бэйэ-бэйэни өйөһөн ити дьоппуоннар курдук олох Бары бииргэ сылдьарбыттар. Оннук буоллаҕына киһи аата күүстээх, кыайыылаах-хотуулаах буолуо. Онон саалга бары аҥы-аҥы баран хаалбакка биир муннукка мунньахтанан таҥастаахтын уурунан көрүнэн. Бары олох тэрээһиннээхтик уонна бэйэ-бэйэни өйөһөн сылдьыахпыт. Уонна бүгүн оттон биһиги доҕорбут табаарыспыт Вячеслав төрөөбүт күнэ. Онон кинини итиитэ истинни эҕэрдэлиибит, бары хамаандаҕа кытта. Уонна уонна дьэ бу күлүөргэ улахан кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Мин аҕыйах тылла этиэм. Час аҕа курдук примерно. Саша. Туох эптиэ. Биһи былырыын тустубут дьону билэбит. Конечно, хас биирдиигит бэйэҕит сүүрэн бара сылдьаҕыт. Ол гынан баран биири көрдөһөрүм. Наһаа туох бэйэтигэр искитигэр курдук замкнись буолан хаалыман учуутал. Застопорись замкнись буолаалахан не проблема буолаала, то ону тустуугут ойоҕостон көрдөххө кырывайуохтахы уонна бу билимҥэ билэмҥэ үчүгэйгит тылдыата хаалар. Онон открытыми глазами бэйэбэтин көмөлөһөн хайаан уонна бары бэйэ кутуйун. Доктор аттылары туохтаҕына үчүгэйдэр оҕохтор барыта бэйэттэн уктар. Туох да үчүгэй Николай Михайлович Винокуров уонна Павел Павлович Пинигин соппусуйа биэрбиттэрин кытта автобуска олоруммут биһи тустар да бырыаспытыгар туста сирбийэ бардыбыт. Олимпийскай база. Тобо сразу компьютерный үчүгэй ба электроннай электронный таблолар көстөллөр. Так, манныгы онтон күн манныгы схватка саҕаланна. Манна биһиги урукку бириэмэлэргэ аатырбыт 1965 сыллаахха Союзка маныгы чемпиоммут Павел Вячеслав Карпов кыһыл триколаах туста таҕыста уонна кинини утары ол күөх триколаах германец Германия киһитэ. Манантан тустуу Маны көрөн олордоххо, аан дойду тустуута диэн аан дойду тустуута эбит. Накалайын тустар стилэ наһаа түргэн. Уолаттар былыргы уолаттар оҥорор күрүөмнэрин син биир оҥоро сылдьаллар. Ол курдук хас да моменнары көрүөххүт. Мин ити тоҕо диэн накала күүстээх уонна атын диэн этэбиний диэ. Олору манна тустууну көрөн баран, бу тустууну көрөн олордоххо, бу кырдьаҕас уолаттар туста сылдьаллара бытын түргэн туох баатыгын көстөр. Ити Вячеслав Карпов өттүктээн түһэртэ, онтуката буолар үргүлдьү анараа киһитэ быраҕан судьуйа бырахпыт киһиэхэ үс баалы биэрдэ, контурдаабыт киһиэхэ германецка икки баалы биэрдэ. Пока үс иккигэ Вячеслав Карпов кыайан иһэр. Оттон быраабыла быһыытынан онтон иккили мүнүүтэ тустабыт, икки мүнүүтэ тустан баран биир мүнүүтэ сынньанаан уопсай мүнүүтэ, ол аата тустар мүнүүтэ түөрт мүнүүтэ. Онон киһи дьарыктаах, кыра дьарыктаах киһи син түргэнник тустар стильгэ киирэн баран бириэмэтин син тулуйар. Ол гынан баран син биир туох дьарык уонна уопсай урукку тугун син формаҕын иһин тута сылдьыаххын наада. Судьуйалар наһаа ыксаппаттар, ол гынан баран ханнык эрэ момеҥҥа син киһини ыксатаннар балыйа сатыыллар. Олоро бу, бу судейство үксүн итальянецтар судьуйалаабыттара. Онон тэптэриннэр хорук моменнарга бэйэлэргэ бэйэлэрин моменнарын иһин туһана сатаабыттара. Пока Вячеслав Карпов үс иккигэ кыайан иһэр. Уонна туох манна интэриэһинэй диэн киһи омуктар саастаахтар гынан баран онтон бэйэҕит көрөргө курдук ити көрүҥнэрэ сүрдээх эдэр, быччыҥнаах дорогой баа уолаттар, сохраненнай баайалар. Ол биир түгэнинэн бэйэлэрин условияларын да быһыы көрүҥүнэн буолуо уонна онтон иккис хайысхалар онтон дьарыктарын барахпаккалар эрэ постоянно дьарыгыра күрэхтэһэ сылдьаллар дьон сылдьан дьоннор эбиттэр. Пока ахсаан үс иккигэ Вячеслав Карпов кыайан иһэр. Так, мас таһыгар анньыһан тахханнар ити свисток биэрэн ортотугар киирдилэр. Так, Слава атахха киирэ сатыыр. Дьэ ити бу балаһыанньаттан былыр Вячеслав Карпов бэйэтэ кыбытар приемнаах этэ. Карповтааһын диэн аайта тахтаан баран көнөн иһэн корпуһун көтөҕөн төбөтүнэн уонна илиитин кыбытан бу нөҥүө анараа хаҥас илиитинэн буоллаҕа дии кыбытан киһитин эргитээччи ол кэннигэр таххыбытын контурдаан кыбытан үргүлдьү ити икки баалка түһэрэн сыыйа Биэс сөкүүндэ туппутугар биир баалы биэрдилэр. Илиитин кэдирги тардан ити итиннэ сыыһа тохтотон көрүстүлэр, эрдэ эбэтилэр. Ахсаан пока биэс үскэ буолла. Ити балаһынньаҕа Вячеслав уже кыайар балаһынньа кэллэ, мүнүүтэ 11 сөкүүндэ хаалла. Умса тардан Вячеслав кэннигэр таххаатаата, пока баал суох, баал ылла. Алта үскэ буолла ахсаан. Алта үскэ буолла уже, ол онно биэрдилэр биир баалы. Так, ити Мария диэн сахалар оҥорор бөрөлөрүн биһиги бэйэбит таптаан Мария диэн ааттыыбыт. Ити илиитин ылан баран төбөтүн хаайан онно үргүлдьү барбыта буолар итинтэн киһи чистай баттыыр да балаһыанньата баар. Так, Вячеслав Карповы сэриитиккэ тустубут иһин партияга туруордулар. Так, сорох моменнартан ити быһыта-тарыта уһулуннулар, онон сорох моменнарга ити киһи өйдөөбөт туохтара түгэннэрэ кэлэллэр. Так, ньиэмэс үөһэ паартартан ити Норница кыптыйдааһын диэн балаһыанньаҕа таһыттан атаҕын атаҕын иккардыгар ылан тарда сатаата гынан баран бириэмэ буолан хаалла. Алтыскэ маныгы курка Вячеслав Карпов кыайда. Кыайыыны ситисэн маныгы кыайыы аҕалартан баар. Итиннинэн онтон тустуулар уже хаалламмыттара. Онтон туохтаабатыбыт. Так, маныгы курка Николай Рожин. Коля 80 киилэҕэ тустубута. Күөх триколаах хороҕо ырдыыр ыраах хараҥаран көстөр, кинини утарынтан Германияттан эмиэ бөҕө-таҕа көрүҥнээх ньиэмэс туста таҕыста. Так, бу тустууга уопсайынан Николай Рожин алдьархай туохтаах этэ, бэлэмнээх таххыбыта уонна алдьархай төбөлөөхтүк туһунна кини Кисловодскайынан, Подольскайынан сылдьан сбордаммыта, онон сүрдээх бэлэмнээх уонна онтон эрэллээхтик тройкаҕа киирэбин диэн Туста барбыта. Бу ыйааһыҥҥа Александр Киселевтыын Николай Рожин иккиэлэр этэ. Ол гынан баран онтон бойцовскай характер уонна накалын тулуйан Николай Рожин дьигинэ манна үөһэ таҕыста. Уопсай балаһыанньа быһыытынан дьигинэ Александр Киселев Коляны хаһан барар кыайар этэ. Ол гынан баран манна биһи тустууктар этэрбит тиэрмиммитинэн арыы умайан хаалан онтон балаһыанньаны Николай Рожиҥҥа тупсаран биэрбитэ. Бэйэлэрин көрсүүлэригэр биир-бииргэ этэн биир нулга техническэй өттүнэн Киселевка этэ, ол гынан баран судейство быһаарытынан кыайыыны активнай диэннэр Николай Рожиҥҥа биэрэннэр Коля манна улаханнык өрө тахсыылаахтык туһунна Киселевы кыайан. Бу онтон манныгы куруук. Пока туох да суох, Оттон маннык тустуу буолуохтаах, улахан сэрэнсиилээх, кэтэһиилээх биир алҕаһы оҥордун даҕаны ийэҥ холобура бырастыы гымматтар. Онтон момена барытын көрөн хайаатар да бэйэ туһатыгар кыайырдыы оҥостон киирэҕин. Манна биир балл туга разницата наһаа билэр. Оттон тустуу иһин биир саҥа быраабыланан барар эбит. Холобура бириэмэн үс балл ылбатаххына эйиэхэ дополнительно үс баалы ыларгар дылы туһуннараллар. Онон холобур икки нулга кыайан иһэҥҥин үс баалга бырахтаран кэбистэххинэ кыайтарыыны эйиэхэ биэрэн кэбиһиэхтэрин сөп. Онтон дополнительнай бириэмэ бүтэн хаалан баран биир-бииргэ икки бүттэҕинэ ону уже активностька көрөннөр судьялар баһараллар. Ойоҕос судья, руководитель уонна арбитр. Онон этэргэ дылы бэтэрээннэргэ бириэмэтэ эрэ уратылаах эбит. Бириэмэтэ эрэ уратылаах. Тохтобуллаах. Тохтобуллаах бириэмэтэ уратылаах. Так, немец көҕө тустарынан паардарга турдулар. Коля Рожин, Николай Рожин, дьэ мин таптааммын Коля диэн ааттыыбын. Паардарга ити Билиҥҥи саамай таптаан оҥорор приемнэригэр кириэскэ ылан оҥоро сатаата да табыллыбата. Перерывка бараннар Павел Павлович Пинигин секунданнаан киниэхэ хайдах салгы тустарын сүбэ биэрэр, сөрүүкэтэр. Манна олороҥҥун тыын ылаҕын. Итальянецтар осынан бу күрэхтэһиини төһө үчүгэй көрдүлэр, көрөөччүлэр уонна төһө ыалдьалларый? Оттон итальянецтар Манна предварительнай күҥҥэ наһаа аҕыйахтар этэ, ол гынан баран финалга үрдээҕин элбээбиттэрэ. Ол гынан баран футболга көрөллөрүн курдук манна көрбөттөр эбит. Тустар дьонноро иһин элбэхтэр. Ол курдук Юрий Шахмурадов бэйэтэ-бэйэтинэн таххан итальянецтары дьарыктыы сылдьар. Ону эдэрдэргэ сүрдээх тахсыылаахтык тустубуттара. Онон иһин биир тустуу баар сирэ эбит дьиҥинэ. Классикаҕа даҕаны Онтон вольнайга даҕаны. Онтон үчүгэй диэн базалара наһаа үчүгэй бу олимпийскай базаҕа тустаһыллабыт. Дьарыктанар условиялара наһаа үчүгэй. Биһиэхэ тэҥнээх буолуо да. Та иккис пүрүөккэ киирдилэр, пока иһин биир анньалаһыы моменыгар тустаһыллаллар улахан технический арсенал. О, Коля Павел Пинигин нуругун оҥорон көрдө даҕаны нараҥыты көмүскэннэ. Так, пока ахсаан нуолга. Дьонноро иһин доруобайдар гынан баран Коля манна наһаа күүһүнэн хотторбот, оттон хамсыы-имсии сылдьар курдук буолан туохтуур хотторбот курдук Николай Коляны партерга турдулар көҕө тустарын иһин. Эбирин үөһэттэн ньиэмэс саҕалыахтаах, үөһэттэн саҕалаата. Онон биһикибит көмүскэнэн, илиитин тутан ити үчүгэйдик көмүскэнэн сытар. Так, салгыы паартарга туһуннараллар, иһин дөбүгэр соҕус уһуннук туһуннараллар гынан баран балаһыанньа суох буолла. Ол технический арсенал, техническэй действие суох буолартан сразу туруораннар үөһэ стойкаҕа туһуннараллар. Син биир быраабыла курдук эмиэ Көҕүһүөх тустар буоллаххына, арбитр тохтотон баран ыйытар, партерга тустууга тустаргын балаһыанньаҕын ыйытар. Ону ким үчүгэйдик партерга үлэлиир, партерга туруоран туһуннараатыыр. Коля атахха киирэн көрөн баран бэйэтэ умса саттаран кэннигэр биир баалы биэрдэ. Биир нулга буолла немец туһатыгар. Биир нулга пока ол гынан баран Бириэмэ бүтэрэ тугаһаата, чугаһаата 32, 31 сөкүүндэ хаалла. Онно бириэмэ буолан бүтэн хааллаҕына дополнительнай бириэмэ биэрэллэр. Коля араската бэйэтин ньоҕойугар уонна онтон бэйэтин настырнайыгар эрэнэ сылдьар быһыылаах, пока моменын кэтэһэ сылдьар. Дьэ уонна билин хайатар даҕаны мин көрбүппүнэн даҕаны манна тустууду көстөрүнэн моменын тутан салгыы кыайыахтаах. Тоҕоостоох көмү күүтэр диэн баҕарыллар. Аа, тоҕоостоох моменын кэтэһэр. Тоҕо диэтэххэ, киһитэ даҕаны мээнэ киһи буотах буолла. Манна мээнэ дьоннор кэлбэттэр урукку өттүлэригэр наар аан дойдуга Олимпиада биллибит дьоннор хаамай кырата онтон бэйэлэрин дойдуларын чемпионнара кэлэннэр тустаһырдахтара дии. Так, көҕө суоҕун тустарын иһин эмиэ ити арбитр тохтотон ыйытта. Илиилэрин бэристилэр гынан Коля партерга туруорбата киһитин саамай сөпкө гиннэ, тоҕо диэтэххэ партерга кыайбатын биллэ, стойкаҕа туһунна. Так, ити момеҥҥа дьэ билигин туох ким харата, ким үрүҥэ көстүөхтээх. Или ньиэмэс, или биһиги ок, типа Алпениин уругун салгыы биир балга түһэрэн баран салгыы партерга Коля үлэлээн эрэр. Биир бал буолла, тэҥнэстилэр биир-бииргэ. Инамам кыайыы пока биэрэ илик. Билин салгыы мантан синньигэс билиттэн биир өттүгэр накааттыы барда, онтон иккис өттүгэр накааттаары тардан эрэр, татта таҕынан көмөлөннөрөр. Икки баал баар. Коля бэйэтэ даҕаны чувствуйдан икки баалы көрдөрөн, икки баал ылан үс бииргэ маныгы Маҥнайгы курукка Николай Рожин кыайыыны ньиэмэстэн ситистэ. Маҥнайгы кыайыы баар Коляҕа. Так, бу кэнниттэн онтон бу маныгы курукка мин киирдим. Манна сүрдээх бэлэмнээх этим, настройкам даҕаны оннук этэ. Былыргы эдэр сылларбын санаабытым даҕаны, уонна былырыҥҥы аан дойду чемпиона буоллаҕым дии. Ол утары Николай Коркин атаҕын өлөттөрөн кэбиһэн Муҥкуо Сыдыпапка вообще күрэхтэһииттэн туораабыта. Вообще бу киһибит атаҕа суох буолан хаалбыта. Так, сиргэ атын атаҕын ойоҕос туохтарын сиргэлэрин сухожилиеларын диэтэххэ дии. Онтукатын өлөттөрөн улаханнык туораан хаалла. Утары итиннэ Баһылай Убаров көстөн таҕыста. Так, манныгы курукка Рональд Энгл диэн онтон уруккута эмиэ бииргэ иһин тустубут американеһы кытта туһуннум. Киһим онтон ити көрүҥэ син бэйэм курдук гыныман бэйэбиттэн үрдүк чип курдук защитнай кулгааҕар защиталааҕын уһултаран кэбистилэр. Тустуу онтон манна түргэнник барыахтаах. Холобура мин туста киирдэхпинэ именно Бөтүрүөбүс турук үөрэтэр этэ. Ити үчүгэй ырыаһыт, үчүгэй үҥкүүһүт тугу эрэ толорорун курдук төрүт ис сүрэххиттэн тустан таххара сөбүлүүбүн уонна онтон оннук да туста сатааччыбын. Эбэтэр үчүгэйдик кыаттаран таххааччыбын, эбэтэр үчүгэйдик кыайан таххааччыбын. Так, тумса тардан баран кэннигэр таххан Мария диэн балаһыанньаҕа приемҥа ыла сатаатыбыт кинин биэрбэтэ салгын ножницаҕа таттаран тардан ити киһибин икки баалга гинним. Мин кэннигэр таһааран американец биир баал ылла. Маны американецтэр сүрдээҕин үөрбүттэрэ. Так, пока очконантан кыайан иһэбит. Биир очколаах кини, мин буоллар үс очколаахпын умса тардан кэтэһэ сылдьабыт. Билигин оттон саамай сөбүлүүр тордуох диэн уола сахалыы хапсаҕай бүрүнүгэр түһэрэн үс баллга түһэрэҕин түһэрдим. Мин баран мааттаһыгар таххан хаалан кыайан балаһыанньаны туппатым. Биэс сөкүүндэ тутаммын ити биир баллы өссө дополнительно биэрдилэр. Так, стойкаҕа арбитр туруорда. Так, үлэ умса тардамман туора таххан кэннигэр партерга салгыы үлэлиибит. Корпуһуттан илиититтэн ылан баран атаҕынан көмөлөһөн накаакка туттубут уонна дьэ аатырбыт тустууктар белоглазаттар оҥорор накааттарын иккитэ субуруччу оҥорон ахсаан 12 бииргэ буолан техническэ техническэ чистай ыраас кыайыыны биэрэннэр. Манныгы курукка американеһы чисто техническая раскайынан ити кыайдыбыт. Күрэхтэһиини үчүгэй хаалана. Күрэхтэһиини үчүгэй хаалана диэн. Уже манна уверенно күүстээхпин уже билбитим мин. Уже тройка.